Merci, Här President. Dir Dammen an Dir Hären, Här Statsminister, ech hat Iech eng Fro gestallt virun enger gewësser Zäit iwwert den Éischte Weltkrich. Den Här Graas huet nach eng Kéier eng ähnlech Fro gestallt. An Ärer Äntwert ass eigentlech erauskomm, datt d'Regierung keng wuel eenzel Evenementer organiséiert oder matorganiséiert iwwert de Wee vu Muséeën, déi staatlech Muséeë si wéi deem ze gedenken, allerdéngs keng global Reflexioun mécht iwwert d'Bedeitung vum Éischte Weltkrich fir eist Land, d'Conclusiounen op seng Staatlechkeet. An ech mengen, dat ass eng Lacune, mee Dir kënnt vläicht an der Äntwert dem Här Graas dorobber äntwerten. Déi Fro, déi ech Iech elo wollt stellen, betrëfft méi speziell d'Evenementer vum Zweete Weltkrich. Mir feieren jo dëst Joer de siwwenzegste Joresdag och vum Departement an der Normandie, de sechste Juni. Mir hunn d'Liberatioun den zéngte September. An an der Foulée eben och vun deem, wat den Här Graas gefrot huet, fannen ech et ganz wichteg, d'Regierung nach eng Kéier dorobber opmierksam ze maachen an se ze froen, wéi se gedenkt, dann och deene wichtegen Ereegnisser an eiser Geschicht Rechnung ze droen. Ech soen Iech Merci.